Hi guys, welcome to my channel. Kamalamgo Ivilimnyak, and if you are new here, please stay because this is Bamnandi app. I'm only noticing now that I'm editing this vlog that Indra and has me lahlekile. So I guess this will have to do. Welcome to a new vlog. This one is Umcimbi edition, and this is Lalini. So yeah, please do enjoy. Bye. Kunzima uvloga ezilalini ndiyithathe light sana, ndiyithathe very light, but siyaqhubeka wethu. So today we're going to a town siyothenga into ezishotayo. In fact azishoti xa kuyongezwa because umyingi wabantu ozobe ulapha ingathi uyawusenyuka, so siyokongeza izinto and then ke siyothenga nee-veggies because namhlanje ku-Wednesday. Namhlanje ngoLwesithathu, so bantu bazoqala uzolala ngoLwesine. Lo mcimbi is for 3 days, so funeka betyile benziswe yonke laa nto yaba. So siyogqibezela ke ngee-preparations. I don't think uzophinda kuyo down after namhlanje because funeka kuhoywe abantu and stuff. So umzekelo ngoku outfit wam iphambene 1, 2 ndisokishe iimpahla ekufuna ndizikhuphile. Andaba ndipakishe njani ngondiza apha, like ibhegi yam iphambene, so funeka ndivase izinto endicinga uba zingawom endizazidinga ngalaa weekend ndizifake phantsi kwemibhaco and stuff yabo. So yeah, ndizayozikhupha ngoku ndizoneke, then mhlawumbi today abafana bayokhupha iinkuni. Zikhona iinkuni amagoqo 2, but apparently abafana baye funeka bekhuphe iinkuni so that bazonika iimfanelo zabo. So ke ngoku bayokhupha ezo nkuni benzelwa ukutya yabo, uba xa befikile ngoku kuhanjiswa ukutya baninge into zabo bazisele. And then I think sobhina sidibana nabo ngoFriday xa seqala umcimbi. I don't think I'll vlog much usukela namhlanje because we're doing the same thing. Siyaphaka, siyabanika abantu, siyabathini. So ngoku into endizawuvloga ndizawuqala uvloga Friday because umcimbi, the actual umcimbi uqala Friday, Saturday and Sunday yabo. And then zezona mini ndizawuvloga as. I think if kuyenzeka le vlog ndiza-editha ndiyiposte Sunday njalo, mhlawumbi late Sunday, andiyazi, but I hope kwenzeke. So let me just go ndiyovasa impahla yam
kwale 2 minutes 3 minutes ndiyihleliyo apha it counts isandenza zobizwa kungekudala. Yho ha-a, let me just go guys, ndiyokwenzela washing and then ndizoncedisa abantu into abazenzayo. Otherwise ningalibali usubscribe lapho, ni-comment and do the things. Bye. Yeah! Good boy. Yeah. Nice. Come Hi guys, please do not mind the mess. Today is Friday, the actual day of umcimbi, hence the outfit. Otherwise namhlanje ziyakhala. Omama basanophuma ngoku bayotheza. Bafana bayothatha inkuni, then thina sayosika iingca zamantombazana. Yeah.
Tata is yeah no okay Alala puti ngicela ubhekele. I was back. abangazhoyi
Ngizangomba. Hayibo. Gate. Ngathi namabeli ngokwethu khasithi umfazana akakho apha kule nto. Okay. Xa sibanika omama uyayibona le Sithi umama omdala nomfazana nophakathi umfazana siyaba samnika le nto nezinto zakhe secaleni injani hayi right Sithi nywe. Ayile ngoma sana. Sithi nywe. Ndizayifuna ngalo glasi. Awukho bored girl. Usixo. Yo, I said that. Niwe ebuhlanti. Kodwa ke zentsika kodwa ngizophila ngipindele ebuhlanti. Khale sanithathe Bendlini sihleka phela bendlini kasinyathela na kasinyathela na bendlini sihleka uhlena vule ngaphandle kuba simela cha santathe ke ngole dloka libuse lomthatha nabenyanga Inkosi uthande ulele. Sichithe insuku endala. Silapha senza lo msebenzi kazaleni. Sancama izinto zethu. Sazoba kwelikhaya. Ke elikhaya liyabulela. Ubukho benu apha. Ezosimaza lo msebenzi ngazaleni futhi. Nazi ke into ezibulelwa ngazo. Alama case mabini ebrand emhlophe nebomvu ibe ngalama case mabini ebeer iblack ibe ile red lezi drink sizwe Thelwa mandime ke ukangako zakwabiwa ke abendlini kuba sonke selapha ngelali ilapha wonke umuntu la olapha ngaphakathi eyadini ulapha sonke basibe sikulanda sibe sicalcala sisile saqoma hayi masithathe balentaqale ihambile sizobheka apha
Iyangena pha. She hot. That's the content.